Ayum. Caliak Ama baoto dek Ayum nyo, ah. Dek Ayum nyo lah mambuang Ama jak dari bukik, dibuang ah, pastel tadi lai. Lah ponek Abang Andu dek mangucap, Yum. Lah ponek Pandu dek mangucap inyo nya. Lah ponek Abang dek mangucap, Dek, lah. Bilo ka siko Ayumi? Bia japuik dek Ama, Ama baoto ka Sungai Petai, ka Sialang lalu. Ka Sialang di pendakian lah, lah ndak maluncur tadi urang. Lah ndak mundur betul di pendakian dah, Yum. Lah, caliak dek Ayum nyo, eh, lah ponek Abang dek mangucap lah, lah koriang. Lah koriang aia ludah Abang, Yum. Yolah, mambuang. Jan ka tapi bana, ha. Dia kato godang. Yo, kato godang nyo di jalan ni, nyo kok. Nah. Lah mambuangnyo. Lai nampak dek Ayum nyo. Caliak lah, ha. Pak Bilil.